Pernah ditolongin sama orang. Mamanya Mbak Ririn. Iya, diliatin ya. Terus dibangunin. Asin Iya. Bum bum bum. Iya. Epin jatuh nggak? Sakit nggak? Aku jatuhnya di belakang sini. Gitu. Langsung aku sininya nggak berdarah. Nggak apa-apa. Kamu kaget nggak? Mama yang kaget. Masih nengok ke sana, nggak taunya, wah, jatuh. Enggak, aku kaget juga. Itu pas kemarin tuh pas mau kemana sih? Tempat bayi Siti. Kenapa, ngapain? Cuma ngomong aja lu. Ngomong aja. Besok, sakit. Terus ke puskes ya. Besok budinya. Siapa ya? Budinya Rafael. Tempat siapa? Buatnya siapa? Puskes. Buatnya siapa lu? Budiwati. Buatnya masih kan? Kan? Ya, di situ dulu. Ke sininya ditutup gini nah. Nanti mobil lewat sini kayak gini dipeluk aja. Tapi bukan mobil, motor. Ke mobil lewat sini lo mobil yang sung kayak gini. Iya mak. Iya tuh. Yang nyopir siapa? Yang nyopir papa sendiri lah. Iya tuh. Iya. Emang bisa? Hebat ya. Gasnya langsung dibawa digas gini. Gitu. Terus kan yang dari ininya. Gitu ya. Evin kok tahu sih? Evin duduk di depannya. Kan orang kan ngomong ya. Adik bawa aku wah. Iya. Siapa yang ngomong? Orang di jalan nggak tahu? Nggak tahu kan? Nggak. Siapa ya? Orang. Yang di mana? Sana. Belok putar aja. Set. Motor langsung. Ngomongnya gimana orang itu? Mas Ares bawa aku wah. Gitu ya. Bawa aku bawa mobil gaya ya. Belum punya mobil aja ya. Beli mobil dulu. Gimana beli mobilnya? Di mana ya? Di mana kan? Di mana? Di cucian mobil. Kok di cucian mobil? Aneh, bukan lo di dealer. Iya, beli dulu. Warna apa? Warna merah buat aku, warna hitam buat papa. Balapan. Balapan sama mama. Mau beli dua apa? Terus? Tuh. Sini papa, sini aku, sini mama. Wih, 3 dong. Satu aja belum. Sini Mbak Cika. Wih, 4 dong. Jadinya. Nanti kan balapan kau emangnya bom kar. Murah. Kayak gitu lah. Kamu ngimpi ya malam-malam. Malam-malam bangun cerita. Kamu ini jam berapa coba tuh? Jam 11:30 malam. Hampir jam 12 malah. Papa belum pulang juga. Epin enggak tidur. Mimpi apa tuh tadi? Kok bangun? Nyetel telat habis ya? Nyetel telat
habis mak. Ya nggak ada. Nggak ada. HP-nya belum dibawa pulang sama papa. HP yang gede ada nggak? Kayak tadi. Nggak ada. Itu dulu di HP gesek-gesek yang biru. Bluetooth. Bluetooth emang bisa? Bisa. Nantilah. Kartunya masukin. Terus? Kartunya. Terus? Di Bluetooth ditaruh sini tek tuh bisa. Iya. Harusnya. Emang Epin tahu? Tahu lah. Dari siapa? Nggak tahu. Oh, diajarin siapa? Mak, ambilin HP-ku yang merah. HP-mu yang merah mana? Tuh. HP-HP-an. Ambil ya, Mak. Ya. Ambil. Mak. Batunya, boy. Batunya di mana? Di belakang. Udah dibawain sama papa. Oh iya. Suruh papa bawa pulang aja. Terus aku ambil sendiri. Oh gitu. Enggak ngomong. Kok enggak ngomong? Iya. Ih, enggak boleh. Ngomong dulu sama papa. Papa boleh minta batunya enggak? Diem aja papa. Oh, diem aja. Emang nanti enggak dimarah? Enggak. Soalnya kenapa? Kan di luar kan papa ya. Nganu ya. Kok kamu kok ngambil batu kok enggak ngomong? Gitu. Orang terus? Orang anak? Pulang. Oh, orang anaknya papa gitu kamu bilangnya. Orang itu orang aku mau Mbak Cika mau nyari ojek. Oh. Malah aku ngambil batu. Buat ngapa sih batunya? Buat ambil kita mobil. Tapi nggak hidup semua tuh mainannya. Pasang batu dulu. Iya, tapi kan udah rusak. Apanya? Mainannya. Ambil di. Itu punya siapa sih yang ribitnya? Ya kan rusak. Kok dibawa Epin? Iya. Buat apa? Aku perutnya sakit. Kenapa tuh? Sakit.